yakshanba jonli efirdagi o'rinlar uchun hal qiluvchi kurash bo'lib o'tadi. Va nihoyat, mamlakat 12 nafar finalchining ismini bilib oladi. До эфира я была уверена, какая тройка будет. Я ошибалась насчет вас. Бүгін қойып ебарыш, лекен ұмыман қоқыламастым. Топинчі, жанли эфирлерді кімнің овазы жәрінгілейді? Қызықарлы болышыға кефалет берамыз. Saat 19:00 da.